A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semua sehat? Alhamdulillah. Pertama sekali kita kena bersyukur kepada Allah kerana Allah memberikan kita kesehatan untuk hadir ke majlis ilmu ini. Alhamdulillah. Okey. Hari ini saya akan menyampaikan tazkirah yang bertajuk kepentingan ta'awuz. Sebelum tu saya mau soal. Sebelum kita baca Al-Quran, apakah kalimat atau perkataan yang kita kena baca dulu? Iaitu ta'awuz kan? Takkan kita baca ABC, mestilah ta'awuz kan? Kenapa? Tapi apakah maksud ta'awuz? Apa maksud ta'awuz? Betul, itu berlindungan kepada Allah dari syaitan yang dirajam. Tapi, kenapa mesti baca ta'awuz? Kenapa mesti baca ta'awuz? Kenapa nak baca Al-Quran tu, ndaklah terus baca Al-Quran? Kenapa mesti juga baca ta'awuz? Yalah, sebab apa? Kenapa? Adakah disuruh kah oleh ustaz kah? Sebab Allah suruh. Buktinya dekat surah Nahl ayat 58. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonirrajim. Maksudnya, apabila engkau Muhammad hendak membaca Al-Quran, mohonlah perlindungan kepada Allah dari syaitan yang dirajam. Tapi, macam mana tahu syaitan ni ganggu kita? Macam mana tahu syaitan ni ganggu kita? Sebab ayat tadi Allah kasih tahu kan? Jadi dari ayat ni lah kita tahu yang syaitan ni ganggu kita. Sebab Allah suruh buat perlindungan kepadanya dari syaitan yang terkutuk ketika hendak membaca Al-Quran. Maknanya syaitan ganggu. Kalau syaitan tak ganggu, buat apa Allah suruh buat perlindungan? Sia-sia kan? Bang masa Allah sebut benda yang tak berlaku. Allah sebut yang berlaku. Bila mana Allah suruh buat perlindungan, maknanya memang berlaku. Tapi macam manakah syaitan ganggu kita? Apa yang dia buat? Apa yang dibuat? Hasud? Betul? Jawapannya dalam surah Fussilat ayat 26. Wa qala allazina kafaru, dan orang-orang kafir berkata. Soalan saya, siapa yang lebih kafir ni? Yang lebih kafir syaitan lah kan? Maknanya syaitan pun termasuk dalam ayat ni. Dan apa kata syaitan dan pengikut-pengikutnya kata? La tasma'u lihazal Qur'an. Janganlah mendengar bacaan Al-Quran ini. Apakah maksud jangan dengar? Itu jangan amal ataupun jangan ikut. Contohlah kan adik kita. Kita sudah dapat satu, tapi adik kita tu nak mau dengar. Bila mana dia nak dengar, kita cakap apa? Nak dengar cakap. Adakah dia tulis, adakah dia nak dengar? Nak. Pendengarannya okey, dia dengar. Cuma dia nak dengar cakap. So macam dia dengar cakap, maksudnya dia ikut arahan. Sama macam dia dengar cakap, sebab tu kita bilang dia dengar cakap. Sama juga dengan ayat ni, maksud jangan dengar itu jangan ikut. Jangan ikut apa Al-Quran suruh dan jangan ikut apa Al-Quran ajar. Itulah maksud jangan dengar. Walghaw fihi, dan buatlah kacau kalau kamu dengar. Jika dipendengarkan, buatlah kacauan. La'allakum takhlibun, agar kamu dapat mengalahkan mereka. Macam mana saya tengok kita? Dia buat bermacam-macam perkara supaya kita tidak faham Al-Quran dan tidak ikut Al-Quran. Bila mana tidak faham Al-Quran, kompom tidak ikut sebab tidak faham. Bila mana tidak faham, syaitan akan menang. Kompom dia akan menang, dia akan tercapai. Sebab tugas syaitan tengok kita, apa tadi? La tasma'u lihazal Quran. Janganlah mendengar bacaan Al-Quran ini. Itulah tugas syaitan. Tapi kebanyakan zaman masyarakat kita sekarang nak tadabbur Al-Quran. Padahal jelas-jelas Allah kasih tahu dekat surah Sad ayat 29. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi litazakkar. Maksudnya, kitab Al-Quran kami menurunkannya kepadamu penuh berkah agar mereka menghayati ayatnya dan mengambil pelajaran. Tapi zaman masyarakat kita buat sekarang, dia baca Al-Quran sampai kata buat kenduri. Gantung ayat-ayat Allah di dinding dan buat pertandingan siapa paling bagus suaranya dan siapa paling bagus tajwidnya.
Padahal tujuan utama Al-Quran diturunkan, Allah sudah jelas kasih tahu, yaitu liyadabbaru ayati wa tazakkar. Agar mereka menghayati ayatnya dan mengambil pelajaran. Ulul albab, hanya orang-orang yang punya akal sehat. Hanya orang yang menghayati ayat-ayat Allah dan mengambil pelajarannya yang mempunyai akal sehat. Jadi maksudnya, orang yang tidak menghayati ayat-ayat Allah dan tidak mengambil pelajarannya langsung, dia tidak akal. Dia semacam makhluk tidak akal. Siapakah makhluk tidak akal nih? Jawabannya binatang. Adakah tidak Allah samakan orang-orang yang mengabaikan Al-Quran ini sama dengan binatang? Ada? Allah sebut dalam surah Al-Jumu'ah ayat 5. Masalul ladzina humilut taurata summa lam yahmiluha. Maksudnya, perumpamaan orang-orang yang diberi tugas untuk membawa kitab Taurat, kemudian mereka tidak membawanya. Apakah maksud mereka tidak membawanya? Mereka tidak mengamalkannya. Orang-orang yang dibagi tugas untuk membawa kitab Taurat nih, dong paham isi Taurat tuh, tapi dong tidak amal. Kita ada apa? Kita ada Al-Quran kan? Kita paham nggak? Tidak. Amal? Tidak. Lebih teruk dari ahli kitab. Maka kata Allah seterusnya, kamasalil himar yahmilu asfara, adalah seperti keledai yang membawa kitab-kitab tebal. Maksudnya contohlah keledai itu kan, dia bawa kitab Al-Quran, contoh kan? Contohlah. Kita pun tanya, keledai, tahu isi Al-Quran tuh? Jawab apa? Diam, sebab tidak paham. Begitu juga dengan kita kalau ditanya, tahu isi Al-Quran tuh? Dia jawab apa? Diam, sebab tidak paham. Samakah? Sama dengan binatang. Allah mencela orang-orang yang mengabaikan Al-Quran ini, termasuklah orang yang paham tapi tak mengamalkannya. Apa kata Allah? Kamasalil himar yahmilu asfara, adalah seperti keledai yang membawa kitab-kitab tebal. Dia sama macam binatang. Kesimpulan tazkirah hari ini, wajib membaca ta'awudz supaya terhindar dari gangguan syaitan. Dan gangguan syaitan ini bermaksud syaitan akan melakukan apa cara untuk kita jauh daripada Al-Quran. Dan kesimpulan yang kedua, wajib mentadabburkan Al-Quran supaya dapat elak dari tipu daya syaitan. Sekian dari saya itu saja. Jika tersilap kata, terkasar bahasa, minta maaf, itu kekurangan dari saya. Yang baik datangnya daripada Allah, yang kurang datangnya pada diri saya di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.